Hola amigos y amigas, daros las gracias a todos mis suscriptores por seguirme. Ayer miré y tenía 102 suscriptores. La verdad que yo no esperaba llegar a tantos suscriptores. También lo que hago es lo que me gusta y lo que grabo pues me agrada que les guste y que me estéis ahí siguiendo. Y mostraros pues una pequeña colección de navajas que tengo de la casa Vitorino de 111 milímetros. Y sobre todo, pues, daros las gracias a todos mis seguidores y los que no sean seguidores también, que vean mis vídeos, pues, darles las gracias. Pues vamos a bajar para que se vean. Ahí sí se ve. Pues la primera navaja sería esta, que es la que subí un vídeo que le hice la funda, en que tengo fundas de ellas, que las tengo guardadas. Tampoco, como lo tengo más bien por colección, pues no la de uso. Quitando esta, que es la que siempre llevo. Y esta, pues, la Forester, que ya la he enseñado en algún vídeo, con apertura a una mano, tampoco sucia, porque la última vez pedí una manzana. Tiene el seguro Nightclore este, que era con una mano. Lo bueno que me gusta es que es al revés, que así no tienes que utilizar las dos manos, pero bueno. Y la sierra es la que más uso y si me gusta esta navaja o estas navajas, por la sierra. Lo que estas navajas no tienen, el seguro de la sierra es lo que le falla, que no tiene. Si hubiera ya el seguro de la sierra ya sería que a mí nunca se me ha cerrado. Por lo demás, destornillador de una pala, abre botellas, abre latas, destornillador pequeño. Total, esta navaja ya tiene muchas revisiones en los canales, pero bueno, yo muestro mi pequeña colección. El destornillador este pequeñito que se la compré yo, que de estos se suele perder algunas, ya he perdido unas cuantas. Pues esta sería la primera. La segunda, la Dua Pro, que es igual que la Forester. Apertura una mano, el seguro, el cloro también. Lo único que varía es esta hoja. A ver, que se vea bien. Es esa hoja que la verdad corta, vamos, como una cuchilla. Para cortar cuerdas, para desollar un animal, porque estas navajas están más para la caza o el uso que le quiera dar uno. Por lo demás, y esta sí trae el seguro, esta hoja, que es igual que esta, el único variante es esta segunda hoja, que corta, vamos, como una cuchilla. La tercera, pues sería esta, la Satinés Hone Juan, cachas negras, apertura igual a una mano. La sierra, trae su sierra. El destornillador pequeñito, el abre latas. Bueno, de estas navajas hay muchas revisiones, los canales. Y esta, pues sí, diferencias a esta, trae las pinzas y el palillo. Y estas, pues no, traen ni pinzas ni palillos. La cuarta sería, pues esta, la Sordia, es una navaja igual. Me encanta esta navaja. Es el estilo de estas, con engomado. Este no he dicho que varía el destornillador Phillips.
a estas que trae el sacacorcho. Tengo la perrilla por ahí que ladra. Cuando hay un ruido se pone a ladrar. Y ahora, y esta pues trae el destornillador Phillips. Claro, esta es la navaja militar del soldado. Claro, el sacacorchos no le haría falta. Trae la sierra. Y lo mismo que las otras, el destornillador, el abrelatas. Pero lo que no trae es la pinza ni el palillo como esta. La Hullman esta igual es muy bonita. Esta ya no trae apertura a una mano. Es una hoja más clásica, pero... Y el seguro trae seguro. Este seguro sería aquí. Trae la sierra. Su sierra. Esta pequeña hoja que es para... que varía con la otra. Como es una navaja para el cazador. Para desollar animales, para cortar. Pues muy... Y el abre botellas, que este abre también latas. Y esta pues sí traería la pinza y el palillo. Luego tendríamos aquí la Skipper, que esta ya le he dado yo mucha tralla. Y esta pues la del pescador. Trae un pequeñito alicate. La hoja también es una hoja más clásica. Hay que abrirla con dos manos. Tiene el seguro aquí. Y esta ya que le he dado mucho uso. Esta es de hoja pelada y ya del uso pues se la ha quitado. Como estas, igual que son hojas mixtas. No, estas son filo liso. La usted es filo liso y sin embargo esta ya es... El filo es pelado. La mitad es liso y la otra es pelado. Y esta es igual. Luego pues tendríamos la Rosquetú. La verdad que esta navaja es una maravilla. A mí me encanta esta navaja. Y esta pues ya tiene apertura con una mano. Esta navaja pues se hizo para luego cuerpos de rescate, bomberos. Y que hay muchas revisiones de ella. Y la verdad que me encanta esta navaja. Y esta pues sí tiene rompecristales. Tiene esta sierra para cortar los vidrios de los coches, los cristales. Varía, pues tiene igual, como el de rescate, tiene la punta de... Claro, porque no me daría cuento poner un sacacorcho a una navaja de rescate. Y la verdad que es muy completa, me encanta esta navaja, me encanta. Y esta hoja corta cinturones, me encanta. Lo único que yo esta a la funda, esto viene el borde, venía en amarillo. Pero yo con un rotulador permanente se lo di en verde porque era muy llamativo. Aparte de que esta navaja, lo bueno que tiene, yo he comprado en las tiendas físicas. Como yo compraba en una tienda física, pues me la regaló el vendedor. Porque él tenía la suya, la tenía en la guantera y no le hacía falta la funda. Y me regaló la funda. Y como me la regaló, digo, pues no me gusta el amarillo. Para tenerla, digo, pues, para darle uso porque también entraría aquí. Otra de estas aquí, pues si la tuviera que sacar. Y porque mira, tengo aquí la original. Que lo bueno que tiene es comprar en las tiendas físicas. No compras por internet, no tratas con el vendedor ni tienen algún detalle. Y esta es la original, como me la regaló. Y luego ya por último tendríamos la Urtex Pro Halo Red. Y esta igual, esta es una navaja que me encanta. Es muy contundente. Una navaja para un cazador, para lo que es, para un filo secundario a un cuchillo.
lo que no tiene la apertura de una mano, pero sí te puedes apañar y abrir. Y la verdad que me encanta esta navaja. Su seguro, su clic, tiene, la verdad que es una maravilla. Y esto es todo, amigos, pues es la pequeña colección de navajas que tengo de Victorinox de 111 milímetros. Es más, aquí igual lo que decía, cuando compraba la tienda física que ya cerró, pues me regaló también este catálogo, algunos para soportes para las navajas. Tenía detalles, no es como cuando compras por internet. Y vamos a subir la cámara, el teléfono, y esto es todo. Y daros las gracias por seguirme y estar ahí. Y hasta otro próximo vídeo. Venga, hasta luego.